Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar Hyundai kullanıcıları için söylüyorum ve birçok araçlarda meydana gelen kapı gıcırdaması. Kronik gibi bir durum arkadaşlar. Malzemeden kaynaklı bir durum. Malzemesinden dolayı oluyor. Şöyle ben bir de hani örneğini göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar sürgünün zamanla tozlanmasıyla ilgili benim gibi balığa öyle sağa sola gidiyor ve tüm toza boğuyorsanız şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Buna tek ilacı biz bunu sarı greste biz bunu hani mekanik aksamlar için kullanıyoruz. Şöyle malzemeyi göstereyim. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya bakın şöyle yapıyoruz. Hafif sürüyoruz. 4 kapı için bakın arkadaşlar. Bakın herhangi bir ses kalmadı. Video uzun olmasın diye bu işlemi yapmak istedim. Bakın sarı gres ve yani gres yağı kapılara, gergilere, kollara uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet verimli oluyor. Epey de bir götürüyor yani. Tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.